Цхьаъ воккха а хилла, цуьнан ирс эцар чӀогӀа а долуш, цуьнца хьасаалар чӀогӀа а долуш, цуьнца марзо чӀогӀа а йолуш, иштта зама йоьдуш хиллера боху жайно. Лазар кхийтира оцу кӀантах. Бу бохуш болуш болу лоьраш тӀекхуьйлуш. Амма дан хӀума ца хиларна, Делан Ӏожалла лелар бахьана долуш, кхел хилла цуьнан кӀант. Кхин тӀаьхьавеза доьзалхо а вацара, ша цхьаъ йиснера иза. Цхьана кхуьнан кӀант лийча а вина, цӀанвина, марчо а хьачийна, кешнаш дӀавахьа кечвинчу хенахь, оцу нанас яа яьлла элира: «Тахана нехан цӀентӀе воьду хан яцара шен, я нехан тӀе бӀаьрг хӀутту хан яцара шен. Йоккхалчу веза, йоккха стаг ю ша. Стаг дӀаволларехь, зудчун цхьа а дакъа доций хаьа шена. Баккъалла а ша Делан цӀарца доьхуш ю. Цхьаъ бен доьзалхо вацара шен висина. Я дӀаволуш лахьтича кховдош, кешнашка кхаьчна ша», — элира цо. Цига лаьтташ болчу Ӏилман дайша барт бина. Нехан бӀаьрг Ӏехор боцуш, йоккха хьоле йирзина хилча, бакъалур ю вай цунах, яийтира цаьрга кешнаш. Хано лахьтича шен кӀант чу вирзинчу хенахь, чу а кхевдина, лахьти йистхилира. «ХӀай лахьти, — элира цо, — бакъ ду хьуна жималлехь дуьйна, и самукъадолуш шайн кхо доьзалхо дӀа а кхелхина, цара дог дохийна. Кхана мо дохийна дог, хӀокху кӀанто хьеста а хьоьстуш, хӀара воккхахиларчу ласталц иштта Ӏийна яра ша. Тахана тӀаьхьа виса доьзалхо а воцуш, хӀара хьуна чуьйруш ву хьуна ша. Нагахь санна, ахь шен доьзалхо тӀелатта хьаькхинчу ахь тӀе а кхевдина, ахь лазавахь, кхана долуш къематдийнахь барт хоттур ма бу ша. Шен кӀант лаза ма велахь. Шен кийрахь волчу заманахь цхьана хан тӀехь Ӏиллина ю ша шен доьзалхо ша лазонна кхоьруш». Аьлла барт хаьттина юхаеллачу хенахь, цуьнан кӀел нана юхаеллера, дукха хан дӀаелира цхьаьнгга латта ца хьакхалуш, белхаш адам долуш. Нана доьзалхочун еза кхоьллина ю, амма вай нана мел чӀогӀа дукха езахь, оцу нана вай чӀогӀа кхин дукха деза. Жайно боху,